Pemirsa, sejumlah penyelam mengibarkan bendera merah putih dari dasar laut Teluk Bone, Sulawesi Selatan. Aksi itu dilakukan dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia. Memperingati HUT RI ke-77, sejumlah penyelam gabungan dari Persatuan Olahraga Selam Seluruh Indonesia, TNI AL, Basarnas, dan pemerintah daerah Kabupaten Lubu Utara, Sulawesi Selatan, Senin siang mengibarkan bendera di dasar laut Teluk Bone, Sulawesi Selatan. Bendera merah putih ukuran 5x3 ini dikibarkan dari dasar laut dan ditarik ke atas hingga ke ujung tower mercusuar Munte. Setelah bendera tiba di permukaan, puluhan peserta yang menggunakan perahu nelayan memberikan penghormatan dan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Pengibaran bendera dari dasar laut ini juga dilakukan untuk memperkenalkan pesona terumbu karang di Teluk Bone, Munte, Lubu Utara, Sulawesi Selatan. Kegiatan hari ini diinisiasi oleh teman-teman di Posi Lubu Utara yang juga didukung oleh Basarnas yang ada di Kabupaten Lubu Utara dalam rangka memeriahkan HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 di Kabupaten Utara. Dan kami pemerintah daerah memberi support dan mengapresiasi karena ini sekaligus juga kampanye gitu ya, kampanye untuk mencintai dan menjaga laut. Selain melakukan pengibaran bendera dari dasar laut, kegiatan ini juga diwarnai parade perahu nelayan. Dari Lubu Utara, Sulawesi Selatan, Nasrudin melaporkan.